In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. My dear brothers, sisters, and little children. Praise the Lord. Praise the Lord. I am really happy to be with you in these morning hours. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus comes daily to bless all of us. Praise the Lord. Praise the Lord. To praise Jesus, to glorify Jesus, to make a small prayer, we all need an anointing. Praise the Lord. Praise the Lord. How we get this anointing? In the book of Zephaniah, the Lord has told us that chapter 3 verse 9, the Lord has told us that He will purify our tongue. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. And all need this purification so that we can praise Him, glorify Him. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. We all know one thing. We are specially anointed. Where we received this anointing? Primarily, we received this anointing on the day of baptism. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. We all have received baptism in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. It is a seal that we have received. What is the meaning of this seal? Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Among the Israelites, they had a nature of, they had a special way of putting a seal on one's own sheep. Praise the Lord. Praise the Lord. If Jacob has some sheep, he will put a sign to recognize that this belongs to Jacob. Praise the Lord. Praise the Lord. If Esau has some special sheep, Esau will put a special seal on its sheep. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So, the word baptism has this meaning also, that I am sealed, so that I will be recognized as I belong to my God. Praise the Lord. Praise the That Lord. is the meaning of this baptism. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. When I visited the Holy Land, one Jew was, first time when we visited, one Jew was the guide, and he was telling us that in this place the Jews are coming 3 times, 4 times, 5 times daily to get baptized. I asked that man what kind of baptism it is. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. He Hallelujah. told me that baptism means washing. Praise the Lord. Praise the Lord. A man who is sitting and praying, if he feels that some corrupt thing has entered into my mind, then they are sitting in some caves. From that caves they will come out and come to this little distant place where water is available. Water means it is a desert. Only little water will be available. So they will come there and wash their hand and say sorry to God and go back. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. I discussed about this matter with some other people. They told they are not aware of it. But this man who was guiding us, he told it is like that. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. However, we believe in one baptism. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. St. Paul gives us clear direction about it. Let us read now Ephesians
chapter 4, verse 5. There is one Lord, one faith, one baptism. Hallelujah. Hallelujah. Why we have only one baptism? Because we have only one Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. We have only one faith. Praise the Lord. Praise the That Lord. is why we have only one baptism. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. There is some wrong measures by name sheep stealing. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the There Lord. are people who are moving like wolves, like foxes. Praise the Lord. Praise the Lord. Entering into good, calm, quiet, good Catholic families. Praise the Lord. Praise the Lord. Giving them wrong teachings. Rebaptizing people. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. They have no shame. Praise the Lord. Praise the Lord. They speak about the word of God. They hold the Bible in their hands. Hallelujah. Hallelujah. Have they not read this passage? Ephesians chapter 4 verse 5. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. All these people who claim some things and come out, praise the Lord, Praise the Lord. they are shamelessly doing this kind of baptisms. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Hallelujah. They do something wrong when they baptize somebody. Praise the Lord. Praise the Lord. They are chopping the word of God. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Dear brothers and sisters, we have only one Lord who is the master of everything. Praise the Lord. Praise the Lord. In whom we all trust, whom we call as Father. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. And that Father sent Jesus, our Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. And the Holy Spirit is descending from the Father and from the Spirit, from Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So we trust in this Holy Trinity. Praise the Lord. Praise the We are Lord. baptized and marked in a special manner only for the Lord. We are set apart for Him. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. On the day of confirmation, this baptism becomes full. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the We are Lord. confirmed for Christ, for Christ. Praise the Lord. Praise the We are Lord. set apart for Him. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dear brothers and sisters, let us surrender ourselves in the hands of the Lord so that we will not be misled. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Hallelujah. What is written? Let us read in the same chapter this passage. Ephesians chapter 4 verse 15. Instead, by speaking the truth in a spirit of love, we must grow up in every way to Christ, who is the head. Hallelujah. Hallelujah. By baptism, we acknowledge that Jesus is my head. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. And I am an organ in the body of Christ. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I am an organ in the body of Christ. Praise the Lord. Praise the Lord. We know the body of Christ is holy. I must remain holy.
Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the So, when I am holy and I belong to Christ, I have another responsibility. Praise the Lord. Praise the Lord. Be truthful to my brothers and sisters, and also to my God. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. May the Holy Trinity, through your baptism, bless you, and through you, hundreds and thousands of people, now, always, and forever. Amen. हालेलुया. प्रेस द लॉर्ड. मी दीक्षिता रॉड्रिक्स, राहणार चुळणे वसई. मला 5 वर्षाची मुलगी आहे. लहानपणापासून तिला इपिलेप्सीचा प्रॉब्लेम होता आणि गेल्या वर्षी मे महिन्यामध्ये हा त्रास तिला जास्तच होऊ लागला. मला जेव्हा बेनी फादरांच्या यूट्यूब व्हिडिओबद्दल समजलं तेव्हा मी जून महिन्यापासून न चुकता फादरांचे व्हिडिओ पाहू लागली आणि जुलै महिन्यापासून चमत्कार दिसू लागला की माझ्या मुलीचे फिट्सचा आजार पूर्णपणे निघून गेला. आज 1 वर्ष होईल तिला एकही फिट येत नाही. त्याचप्रमाणे माझी मुलगी चालू शकत नव्हती. आम्ही तिच्यासाठी खूप टेन्शनमध्ये होतो कारण 5 वर्षाची झाली तरी तिला चालता येत नव्हतं. तोही आजार प्रभू येशू ख्रिस्ताने बरा केला. गेल्या वर्षी डिसेंबरला ती विदाऊट सपोर्ट उभी राहू लागली आणि यावर्षी जानेवारीपासून ती एकटी चालू लागली. त्याबद्दल मी देवाचे आभार मानते आणि माळकुमारीला धन्यवाद देते. त्याचप्रमाणे हे वर्ष जसं चालू झालं तसं आमच्या आयुष्यामध्ये अनेक प्रकारची संकटे देखील उभी राहिली. जानेवारी महिन्यामध्ये मी UAEला असताना मी आणि माझे मिस्टर कोविड पॉझिटिव्ह झाले. त्याच्यातून देखील प्रभू येशू ख्रिस्ताने आम्हाला आमची सुटका केली आणि आम्हाला बरं केलं. त्याबद्दल मी देवाचे आभार मानते. त्याचप्रमाणे इंडियामध्ये आल्यानंतर एप्रिल महिन्यामध्ये मी परत एकदा कोविड पॉझिटिव्ह झाले आणि माझ्या मुलीलाही कोविड झाला होता. त्याच्यातूनही प्रभू येशू ख्रिस्ताने आम्हाला तारण दिलं आणि आमची सुटका केली. त्याबद्दल मी देवाचे आभार मानते. त्याचप्रमाणे यावर्षी मार्च महिन्यामध्ये माझ्या मुलीला दातांचा प्रॉब्लेम झाला होता. डॉक्टरांनी टोटल 13 दातांची एकत्र सर्जरी सांगितली होती. तिच्या संपूर्ण हिरड्यांमध्ये इन्फेक्शन पसरलं होतं आणि सर्जरी थोडी क्रिटिकल सांगितलेली. आम्ही खूप टेन्शनमध्ये होतो तरी पण आम्ही धीर सोडला नाही. तर माळकुमारीकडे आम्ही नेहमी प्रार्थना करायचो. सर्जरी तिची व्यवस्थितरित्या पार पडली आणि 2 दिवसात तिला डिस्चार्ज मिळाला. परंतु एवढ्यावर थांबलं नाही. घरी आल्यानंतर ती पूर्णपणे डिहायड्रेट झाली आणि टोटल 2 वेळा तिला आम्हाला हॉस्पिटलमध्ये परत ॲडमिट करावं लागलं. 4 दिवसपर्यंत ती काहीच खाऊ शकत नव्हती आणि पाणीही पिऊ शकत नव्हती. दुसऱ्या दिवशी तर तिने डोळेही फिरवले होते. परंतु तरीही प्रभू येशूच्या मध्यस्थीने माझ्या मुलीमध्ये फरक जाणवू लागला आणि काही दिवसातच ती पूर्णपणे बरी झाली आणि तेव्हापासून आतापर्यंत ती व्यवस्थित सुखरूप आहे. त्याबद्दल मी माऊलीचे आणि प्रभू येशू ख्रिस्ताचे आभार मानते. त्याचप्रमाणे एप्रिल महिन्यामध्ये माझे सासू सासरे आणि माझे डॅडी आणि बहीण हे देखील कोविड पॉझिटिव्ह झाले होते. सासऱ्यांची कंडिशन थोडी क्रिटिकल होती. त्यांचं डायबिटीस 600 झालं होतं. तरीही प्रभू येशू ख्रिस्ताने त्यांची कोविडपासून सुखरूप सुटका केली. त्याचप्रमाणे माझे डॅडी ह्यांच्या हृदयामध्ये 7 ब्लॉकेजेस होते. हाय ब्लड प्रेशर आणि डायबिटीस असून सुद्धा प्रभू येशू ख्रिस्ताने त्यांना कोविडपासून त्यांची सुटका केली आणि त्यांना सुखरूप ठेवलं. त्याबद्दल देखील मी प्रभू येशूचे धन्यवाद देते. ही साक्ष मी माझे सासू सासरे पास्कल रॉड्रिक्स, क्लेरा रॉड्रिक्स आणि माझे डॅडी सायमन डिक्रूज, प्रिन्सिया डिक्रूज बहीण ह्यांच्या वतीने आज देत आहे. प्रभू येशू ख्रिस्ताने या जानेवारीपासून तर आत्तापर्यंत आमच्या जीवनात भरपूर असे चमत्कार केलेले आहेत आणि प्रत्येक वेळी आम्हाला संकटातून वाचवलेलं आहे व सुखरूप ठेवलेलं आहे. त्याबद्दल मी देवाचे आभार मानते, मरिया मातेचे आभार मानते आणि त्यांना धन्यवाद देते. त्याचप्रकारे फादर बेनी, फादर रॉबिन, अमला आश्रमची संपूर्ण टीम आणि तिथील सर्व सिस्टर्स
त्याचप्रकारे ज्यांना ज्यांना आम्ही प्रार्थना करण्यासाठी सांगितलं होतं त्या सर्वांचे देखील मी आभार मानते आणि धन्यवाद देते. थँक्यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you, Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Some people with the chest-related problems, the Lord is touching them and healing. Especially, the Lord is healing many people with lungs-related problems. Somebody who has some lump in the chest and pain difficulty in this location, the Lord is touching and healing. The upper back paining, the Lord is removing. Some people who have difficulty in moving the leg from the knee up and down, the Lord is healing them. People who have difficulty in sitting for a longer time, the Lord is healing them today. One of you, the Lord has chosen to pray over people. The Lord is also blessing many people who have their personal problems at home. The Lord is also empowering many people to bless others and heal others. Let us be glad that the Lord is lifting up many people who are in depression and sleeplessness. May Almighty God bless you, heal you, save you from all kind of evil and dangers, and keep you all close to His heart, now, always, and forever. Amen.